Hi guys, I'm Ember. Welcome back to the channel and I hope you're doing well today. We are checking out the penultimate episode of Last Twilight today. Episode 11. It's been a very long week. It feels like it's been a very long time since episode 10, but we're going to go into it and we're going to see how this goes because they're taking the series in a direction that I was not predicting. So let's go into it. โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมผมตาบอดสนิทแล้วใช่ไหมครับหมอหน้าที่ของผมคือดูแลความปลอดภัยให้เดย์ครับแต่เธอกลับพาเขาไปเสี่ยงอะผมขอลาออกครับถึงเวลาที่เดย์ต้องไปหาหนังสือเล่มต่อไปได้แล้วสำหรับเดย์เขาไม่ใช่แค่พี่เลี้ยงคนหนึ่งเขาเป็นมากกว่านั้น People's reactions to the mother have been great, by the way. I feel like a very patient and understanding person compared to how other people reacted to the mother. นายขอโทษแล้วกันที่นายดูแลน้องไม่ได้ผมให้อภัยทุกเรื่องเลยอาทิตย์หน้าเป็นวันคริสต์มาสด้วยถ้ามีแฟนไปอยู่ให้กำลังใจด้วยมันจะดีเดโรงพยาบาลโทรมาบอกเราได้ตาแล้วนะลูกDefinitely not the point of this scene, but damn, he looks good, no? Just throwing it out there. EmมานะOkay. I'd rather follow him, honestly. Find out what all that's about.มันจะต้องโอเคครับคุณมนIt's just not the direction I thought it was going, I won't lie. To get the donation at all would be like quite uncommon, but to get it within what, like a year? Have they been waiting? Something like that? Probably not even that. It just seems incredibly idealistic. I'm happy for him, I am. I just wasn't expecting it. We'll see how it goes though. มนุษย์ชอบซื้อของสำเร็จรูปตามร้านค้าแต่ไม่มีหรอกนะร้านไหนที่จะหาซื้อมิตรภาพได้เพราะแบบนี้มนุษย์เลยไม่มีเพื่อนสุนัขจิ้งจอกว่าแล้วถ้าฉันอยากมีเพื่อนล่ะจะต้องทำยังไงเจ้าชายน้อยถามเธอต้องทำให้ฉันเชื่องสุนัขจิ้งจอกว่าและการที่จะทำให้ฉันเชื่องเธอจะต้องใช้ความอดทนและเวลาเราจะนั่งข้างๆกันโดยไม่พูดอะไรใช้แววตาคุยกันแล้วเราจะค่อยๆขยับมานั่งใกล้ๆกันวันละนิดวันละนิดที่สำคัญที่สุดเธอต้องมาหาฉันเวลาเดิมเช่นถ้าเธอเคยมาตอนบ่าย4 โมงสัก3 โมงฉันก็จะมีความสุขยิ่งใกล้4 โมงฉันก็จะตื่นเต้นกระโดดโลดเต้นไปมาฉันจะทำให้เธอได้เห็นว่าฉันมีความสุขแค่ไหน I love that line so much about starting to get happy at 3 o'clock. กูด้วยนะ แม่เองเดย์
เป็นไงบ้างลูก โอ้ย ทั้งง่วง ทั้งคัน ทั้งหิว เยอะแยะไปหมดเลยอะแม่ อดทนหน่อยนะเดย์พรุ่งนี้ถ้าไม่มีอะไรแล้วอะก็จะเปิดตาได้ละ เฮ้ยมึง กูไปอ่านมาเว้ยเขาบอกว่าคนที่เพิ่งผ่าตัดเสร็จเนี่ย ห้ามออกแรงเลยนะเว้ย อย่างมึงเบ่งตดอ่ะก็ไม่ได้นะเว้ย มึงไม่จังไรเหมือนมึงหรอกนาย ขออนุญาตนะคะ ขอเชิญญาติคนไข้ไปคุยเรื่องพักฟื้นหน่อยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวแม่มานะ เฮ้ย อย่าเบ่งตดนะมึง แม่เหรอ ลืมอะไรอ่ะ ลืมล็อกประตูห้องโจรเลยเข้ามา ปิ๊งฮอก Cutie. เอ้ย เป็นไงบ้าง โอเคขึ้นแล้ว พี่รอให้คุณมนต์เขาออกไปก่อนนะให้เข้ามา อืม หลังจากคืนนั้นอ่ะ แม่ได้คุยอะไรกับพี่ปะ ไม่นะ จากที่น่ากลัวอยู่แล้วเนี่ย ตอนนี้ยิ่งน่ากลัวกว่าเดิมอีก เขาคงกะรอให้ผมเปิดตาก่อนอ่ะ ถ้าผมมองเห็นเมื่อไหร่เนี่ย อะไรก็คงจะง่ายกว่านี้ เดย์ไม่คิดหรอ ว่าปัญหาจะอยู่ที่พี่ก็ได้นะ ที่ดูแลเดย์ไม่ได้อะ ปัญหาเดียวของพี่ก็คือ เมื่อไหร่ผมจะได้ของขวัญคริสต์มาสอย่าคิดนะว่าผมลืมอ่ะ ไม่ลืม เอามาแล้ว รอนี่นะ อืม เมอร์รี่คริสต์มาสย้อนหลังครับ เฮ้ย อะไรอ่ะ เอาไว้ใส่ตอนพักฟื้น ขอบคุณนะ ครับ ชอบไหม ชอบ I love Nice Day to be so here. much. What a sweetie. นี่ หืม นี่จะไม่หายไปใช่ไหม หายอะไร พี่ก็นั่งอยู่เนี่ย เพราะว่าผมดูหนังเรื่องคนตาบอดทุกเรื่องเนี่ย เวลาผ่าตัดเสร็จทีไรนะ แฟนชอบหายตลอด ต้องให้ไปตามหา โอ้ย จะทำไปเพื่อ ไม่รู้แหละ ถ้าหายไปเนี่ย ผมไม่ตามนะ บอกไว้ก่อน เดย์นั่นแหละ ถ้ามองเห็นเมื่อไหร่นะ อย่าหนีไปไหนแล้วกัน บอกไปก่อน ผมหนีแน่นอน หนีดิ หนีก็ตามเว้ย โอ้ย ยังไม่หายคิดถึงเลยอ่ะ ก็อยู่ต่อเอง แต่เดี๋ยวคุณโมเขาจะกลับมาแล้วอะดิงั้นเดี๋ยวพี่แวะไปก่อนนะ อืม อืม อย่าหายไปนะ จ้า อยู่แถวนี้แหละอืม Uh-oh. พักผ่อนได้แล้ว That's funny. I thought he would be They're the gonna- more insecure อืม one. บ๊ายบาย เจอกัน ครับ สวัสดีครับ ไหน เข้าไปก่อนป่ะ แม่จะคุยกับหมอ Ew. Every time she says that, it never ends up good, no? Come on, lady. Get your shit together. You're the only unlikable character in the whole show. Come on now. He nervous as fuck. ผมขอโทษครับ ผ
อดีคืนนั้นผมเพิ่งได้เข้าครัววันแรกเลยอยากให้เดย์เขามาเห็น นี่เธอคิดว่าฉันเป็นแม่ที่งี่เง่าที่คอยบังคับให้ลูกคบใครไม่คบใครอย่างนั้นหรอ ฉันแค่เป็นแม่ที่มีลูกพิการ ฉันก็อยากจะหาคนที่ดูแลเด็กก็ได้จริงๆ เดย์เขาไม่เคยมองตัวเองเป็นคนปกติอยู่แล้วครับเขาชอบพูดว่าคนปกติที่ไหนเขาใช้มือคำทางกัน แต่ข้างในเขายังเป็นเดย์คนเดิม คนที่ยังอยากทำอะไรเองได้เหมือนคนปกติครับ แล้วเธอคิดว่าเด็กเขาปกติหรือเปล่า เดย์เป็นคนปกติครับ แค่เขามองไม่เห็น Right answer. ฉันไม่เข้าใจเลยอะคนตาดีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมต้องเป็นเดย์อะ คงเพราะเขามองเห็นมั้งครับ เห็นบางอย่างในตัวผม ที่ขนาดตัวผมเองก็ยังไม่เห็นมันเลยด้วยซ้ำอะ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะ ที่มีคนพูดอะไรเลี่ยนๆแบบนี้ใส่ฉันอะแต่เป็นครั้งแรก ที่ฉันเชื่อพรุ่งนี้เดย์เขาเปิดตา ถ้าเธอว่าง ก็มานะ Hell yeah. Okay, we're getting there. She making progress. She just wants the best for her son. She went about it all wrong in so many different ways, but she just wants the best ที่ for ไป her คุยอะไร son. มาเมื่อวานอะแม่เขาถึงยอมให้มา พี่ขู่ว่าถ้าเขาไม่ยอมให้พี่มา พี่จะหายไปเลย เอาดี แล้วนี่มึงคิดไว้ยังว่าอยากเห็นอะไรเป็นภาพแรกอะ ๆโอ้เอาจริงปะคิดทั้งคืนเลย แต่ยังเลือกไม่ได้สักอันอะ กูว่าแล้วกูเลยไปเอารูปถ่ายที่กูถ่ายกับมึงไว้ช่วงก่อนหน้านี้ไปทำเป็นอัลบั้มมึงอยากดูปะ เฮ้ย อันนี้กูซื้อเลย พี่คิดว่าเดย์จะอยากเห็นภาพสุดท้ายที่เดย์เห็นสินะ เดี๋ยวนะ ก็คือหนังหน้ามึง เดย์ซื้อพี่ปะล่ะ พี่เฮียอะไรมึงเดี๋ยวก่อนกูพี่จริงมึงอะพี่ปลอม ครับ ใช่ไหมดี นี่หยุดเลยหยุดเลย เดย์อะเขาต้องอยากเห็นหน้าแม่เป็นคนแรกจริงไหม ครับแม่ โอเคเอาอยู่ดีครับ สวัสดีครับ เป็นไงบ้าง ตื่นเต้นไหม ครับ I'm So not. I'll I'm put that nervous as anyway. fuck. I have no Yeah. idea what's gonna happen. ลงนะเดย์ ค่อยๆนะครับ Really, none of you are fucking nervous? Come on now. You good, bro? Đê Đêเห็นแม่ไหม แม่แต่งหน้าเต็มไปปะเนี่ย น้องอึ้งไปเลยอะ ไนท์อย่าเพิ่งแกล้งน้องสิลูก แม่ หึ มองไม่เห็นนะ หมอครับ ผมมองไม่เห็นนะครับ แม่ตามหอบให้หน่อยเร็ว เดคุณหมอคะนี่เกิดอะไรขึ้นนะคะ เดี๋ยวคนไข้ใจเย็นก่อนนะ แม่ตามหอบ ไปเอารถเข็นมา เด มองไม่เห็นนะ เดี๋ยวใจเย็น เดใจเย็นๆลูกใจเย็น เดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ ๆเดใจเย็น
เดคุยดีเด แม่ หมอคะ แม่ตาบอดแล้วล่ะ ไม่ เดเป็นอะไรอะแม่ เย้ เดผม หมอเขาบอกว่า ตามีอาการติดเชื้อ เนื้อเยื่อมันเลยไม่สมานกันอะ เดก็ผ่าฟรีอะสิ ไม่เป็นไรนะเดนะ เดี๋ยวก็มีคนบริจาคให้เราใหม่ ไม่ดี ไม่ต้องคิดมากมึง ไม่เกี่ยวกับมึงแล้ว เดขออยู่คนเดียวได้ไหม งั้นเดี๋ยวแม่รออยู่แถวนี้แล้วกันนะลูกนะ ผมขอเข้าไปคุยกับเขาได้ไหมครับ ฝากด้วยนะมึง ผมบอกว่าขออยู่คนเดียวไง ไหนมีใครบอกว่ากลัวพี่จะหายไปไง พี่หมอก หืม ผมแม่งยิ่งกว่าถูกหวยอีกว่า โอกาสเป็นแบบเนี้ยไม่ถึง1%ด้วยซ้ำ รู้เงี้ย พี่จะได้ซื้ออย่างอื่นให้แทน เฮ้ย ไม่เป็นไร แบบนี้ก็ดีเหมือนกัน นี่ไง ของขวัญพี่ก็ได้ใช้พอดีเลย เฮ้ยเดคิดอะไรมาก เดจำได้ปะว่าตอนเราเจอกันใหม่ๆอะเดก็ไม่ได้เห็นชัดกว่านี้เท่าไหร่อะ ผมเคยคิดว่าคนเราตาบอดเนี่ยเขามองอะไรไม่เห็น เผ
พิ่งเข้าใจก็วันนี้นี่แหละว่าการตาบอดจริงๆอ่ะคือการมองไม่เห็นความหวังอะไรอีกแล้ว หลังพี่นะพี่จะไม่ไปไหนแล้วพี่ก็จะไม่มีวันปล่อยมือเดย์พี่สัญญา พอดีเพื่อนพี่อ้นเขาทำโรงแรมที่สงขลาครับ แล้ววีคหน้าเขามีอีเวนต์พอดี That was rough. เขาก็เลยอยากได้พ่อครัวไปเสริมทีม แม่เดทขอไปกับพี่หมอกได้ไหมอ่ะ Where you going? Oh, oh gosh. I didn't pay any attention to like preview to the next part. I'm not gonna lie, that was rough. I'm not shocked that the surgery didn't work because it is one of the theories that has been going around, and it was one of the things that I said to my friend might be the case, is that, you know, the message of the series so far would be quite wildly distorted, if not completely eradicated, if he suddenly got this surgery and was able to see again. And it would be interesting to see how they would manage to salvage the message that they've kind of portrayed so far. So a lot of people were theorizing that potentially the surgery wouldn't work. So that was not a surprise. And I got through the initial part just fine. I was like, this sucks, because he was fine with the way that his life was, and then he got the hope of this surgery, and now he's in no different of a position than he was before in terms of his eyesight, but his mindset's completely changed, right? Because there's no hope left. The surgery was meant to be like the hope, the light at the end of the tunnel, and now that's not worked. It's completely switched his mindset about it. So I was like, yeah, this really kind of sucks. But I got through it okay. But then like that scene between Mork and Day, and the music was, the music was so like perfect for the scene, and they were like trying not to cry, and it was awful. It was really rough. Overall, just a very shitty situation for everybody involved. โออิชิฮันนี่เลมอนน้ำตา 0% สิ่งดีๆ เพื่อตัวคุณ Where are they going now? It doesn't even say how many months, it just says months. ไงมึง Oh. ฮัลโหลคนสวยสวัสดีอาหมออาเดลงไหนสิลูก อ้าวคุณทำไมผมเป็นลุงคนเดียวอะ ตื่นแล้วเหรอคะ เอ้ยกูตุ่นซุปไก่ดำมาให้ว่างไหน ขอบใจมึง จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ น้องชื่ออะไรอะครับ ชื่อมี ตั้งตามหนังสือLast Twilightนั่นแหละ ส่วนชื่อจริงอะโน่นถามคนนู้นเขาเลย ก็แม่ชื่อพอใจใช่ปะลูกก็เลยชื่อภูมิใจอะ ถามจริง แม่แบบหนูเนี่ยมีอะไรน่าภูมิใจ มีดิคุณ ผมอยากให้คุณภูมิใจในตัวเองนะ ที่แบกท้องคนเดียวมาได้ขนาดนี้อะ เชี่ยกูว่าสองคนนี้แปลก อะไรของมึง ผมขอลอง Cuties. จับน้องมีได้ไหมครับ I'm all about it. ได้สิจ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋โอ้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 เป็นไง นิ่มจัง อยากลองอุ้มไหม ไม่เป็นไรพี่ ลอง ไม่เป็น ดูเดไม่มีใครอุ้มแย่เท่าพี่ไหนแล้ว อุ้มทีไรนะ มีร้องไห้ตลอดเลย โหคุณเด็กที่ไหนก็ร้องไห้ปะ ไม่ค่อยเนื้อ Cutie. นี่หัวอยู่ตรงนี้นะค่อยๆเอามือมาช้อน โอเค ใช่ แบบนี้แหละ อุ้ยดูสิ แ
ชอบอเดย์เหรอคะ หลับปุ๋ยเลย เห็นไหมตอนพี่นายอุ้มนะโหร้องเสียงดังเลย โอ้ชอบอเดย์เหรอ เด็กคงเกลียดผมแหละ ไม่ลองสักแอะเลย I'm not a big fan of kids, ได้เวลา but I'm a big fan of those two as a family with the มาหาเนี่ย baby. That's very cute. Super wholesome. All about it. เดี๋ยวกูพาพ่อใจไปส่งมีก่อน เดี๋ยวมา โอเคมึง Side couple syndrome strikes again. พี่ว่าน้องก็ชอบเดย์นะ เมื่อกี้หลับปุ๋ยเลยเห็นปะ จริงเหรอ อืม อยากเห็นหน้าน้องเขาจัง เดย์ ไม่เป็นไร ผมโอเคแล้ว เมื่อกี้แวบหนึ่งนะ ผมเห็นภาพตัวเองกำลังเล่นซ่อนหากับน้องมีอยู่ที่บ้านน่ะ จริงเหรอ อืม เรามีพี่ปะ ก็ต้องมีอยู่แล้วป่ะ มาเร็วมากินข้าวแล้ว มีพอใจเขามีน้องกันแล้ว เมื่อไหร่พวกแกสองคนจะมีกันบ้างเนี่ย ระวังเดย์น้อยจะสวนกลับมานะว่าพวกผมอยู่ตู้เดียวกันแล้วเนี่ย เมื่อไหร่พวกพี่สองคนจะย้ายมาอยู่ด้วยกันบ้าง อันนี้ปลาพูด หรือพี่พูดกันแน่เนี่ย ไม่รู้ รู้แค่ว่าเดี๋ยวพี่พอใจเนี่ย เขาจะย้ายไปอยู่กับแม่แล้วนะ พี่พูดลอย นี่แม่ผมเพิ่งไฟเขียวให้ไม่ได้ทันไรเนี่ย พาลูกเขาหนีแล้วเหรอ ๆหรือจะให้พี่ย้ายไปอยู่กับเดย์อะ มาเลย เดี๋ยวผมไปอยู่ที่อื่น เดย์พี่พูดจริงนะ ไม่งั้นเมื่อไหร่แม่เดย์เขาจะรู้ว่าพี่ดูแลเดย์ได้ กูเอง แม่เขาให้เรียกลงไปกินข้าวอ่ะ งั้นเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ เดย์พี่ไปก่อนนะ เฮ้ย เดี๋ยวดิ แม่เขาให้ฝากชวนมึงด้วยอ่ะ ชวนผม วันนี้แม่ทำผักขมอบชีสด้วยนะ แม่ตักให้ ขอบคุณครับ ไหนลองชิมดู ขอบคุณครับแม่ สูตรแม่เอง หมอกลองชิมดูสิ ครับ She making an effort. That's good. นี่คนละเรื่องกันที่ร้านผมเลยนะครับเนี่ย แสงงอกปากเลยอะดิ เวลาผัดแป้งกับเนยเนี่ย แม่เขาจะใช้ไฟอ่อนๆ แล้วก็คนเร็วๆอะ นี่เดย์เอาสูตรอาหารของแม่ ไปบอกเขาตลอดเลยอะเนี่ย I told you he's gonna become her rival. อืม ได้วิชาไปแล้วอะอย่าทำให้เสียชื่อล่ะ ได้ครับ ที่จริง ตอนนี้ทางร้านเขาก็เลื่อนขั้นให้ผมเป็นรองหัวหน้าครอบ Hell ครัว yeah. เฮ้ย แม่นี่หมอกนะเขาเก่งถึงขั้นมีคนมาขอซื้อตัวด้วยนะ หรอ อืม เดย์เวอร์ไป
คือพอดีเพื่อนพี่อ้นเขาทำโรงแรมที่สงขลาครับ อืม แล้ววีคหน้าเขามีอีเวนต์พอดีอ่ะเขาก็เลยอยากได้พ่อครัวไปเสริมทีม เฮ้ยแล้วโรงแรมใหญ่ปะวะเผื่อกูไปเที่ยวด้วย อืมเห็นว่า4-5 ดาวพี่ แขกส่วนใหญ่ก็มีแต่ว่าฝรั่งครับ แม่เดทขอไปกับพี่หมอกได้ไหมอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวพี่ไปทำงาน เดี๋ยวเดย์จะเบื่อเปล่าอ่ะ ตั้งแต่งานแต่งพี่อ้นเดย์ก็แทบไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยอะแม่เดย์อยากไปอ่ะนะแม่นะ Well, they ain't sneaking around behind your back about it. That's something, no? งั้นแม่ฝากน้องด้วยกันนะหมอก Hell yeah. ครับ Cutie. He's so happy about it. ทำไมคนมนเขายอมง่ายจังอ่ะ ผมต้องระวังอะไรปะ ไม่ใช่แม่เขาไม่คิดนะเรื่องที่มึงจะแยกกันไปอยู่2 คน ฮะ แม่เขาเลยอยากใช้ทริปเนี้ยให้พวกมึงได้ลองไปอยู่ด้วยกัน แต่ทีเนี้ยไม่มีกูกับแม่คอยช่วยแล้วนะ ไม่ค่อยกดดันเลยวะ แม่เขาบอกกูว่า เป็นแฟนกับเป็นคนดูแล แม่งไม่เหมือนกันกูไม่รู้แม่เขาหมายถึงอะไรอะ ฮัลโหลแม่ เดย์ถึงโรงแรมแล้วนะ พี่เขาบอกว่าโรงแรมสวยมาก อย่างกับในหนังฝรั่งเลย เวลคัม สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ จำพี่ได้ไหมเดย์พี่สิงห์ พี่สิงห์ฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน สวัสดีครับ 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 เดี๋ยวแนะนำคนนี้ก่อน อันนี้เป็นหัวหน้าเชฟนะครับ เชฟต้อมนะครับ ก็อารมณ์ดี ไม่ดุ กินจุนิดนึงนะฮะ มีอะไรปรึกษาก็ได้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่ต้อนรับครับ พี่หมอกเขาจะเริ่มงานพรุ่งนี้ วันนี้เราเลยมาชิลกันก่อน ฟิลดีเวอร์ อยากพาแม่มาบ้านเลย ทุกคน อีกครึ่งชั่วโมง จานแรกต้องเสิร์ฟแล้วนะ ครับเชฟ ไหนเชฟ หลักๆ พี่หมอกเขาจะเข้าครัวแต่เช้า ยาวไปจนค่ำเลย อาหารมาเสิร์ฟครับ วางไว้ที่โต๊ะเลยครับ ส่วนเดย์เหรอ ก็นั่งกินนอนกินอยู่ที่ห้อง สบายกว่าอยู่บ้านอีก แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ขอบคุณครับ เอาของหวานมาส่งครับ อ้าวพี่หมอกเหม็นมากพี่หมอก วันนี้พี่มองทำงานเหนื่อยมากเลย อยากเติมพลังอ่ะ ได้ไหม อาบน้ำก่อน แล้วค่อยมาเติม เพื่อนพี่มาแล้ว พี่หมอก พี่หมอกไปอาบน้ำก่อน พี่หมอกเชื่อฟังกันหน่อย อาบเสร็จ แล้วมาหอมเท่าไหร่ก็ได้ โอเค อย่ามากหอมนะ Cute. Love them. Damn.
Well, at least we get back to a happy place. โอ้ยจักรจี You didn't think I was crying like 10 minutes ago. That's funny. เมื่อกี้อะแม่งมีคนขับรถชนแขกด้วยโคตรซวยเลย What? Jeez. แขกใครแขกฝรั่งอ่ะ ไม่รู้อ่ะแต่กูว่าเห็นแม่งเจ็บหนักอยู่นะ They wouldn't. They wouldn't do that in episode 11, would they? Right? นมเปรี้ยวซีดี ใหม่เมจิกเบอร์รี่เย็นเจี๊ยบอร่อยจี๊ดสดชื่น They ไม่ wouldn't ซ้ำใค do ร that and the surgery not working on one episode. I feel like there would be too much sad. เฮ้ยมึงไอ้ชายแม่งมาว่ะ Oh, it's like right at the beginning. What you having dreams like that for, man? เดี๋ยว คนเหี้ยแบบพี่เนี่ยคงโดนแบบนี้ซะบ้าง ไม่เงียบอ่ะโกรธผมหมอ ผมขอโทษ ก็พี่แกล้งผมก่อนอะจะไม่ได้เหรอ อยากให้พี่หายโกรธปะล่ะ ทำไงอะ เข้ามาใกล้ดิ เข้าไปทำไม เร็ว อีกแล้วเหรอ โอ้ยพี่หวังโอ้ยพี่หวังพอแล้ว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 พอโอ้ยพอแล้วนะแกหมูช้ำหมดแล้วเนี่ย ไม่เห็นจะช้ำเลย ผมครับพี่พร้อมครับเชฟกระดาษได้ยังก็ได้แล้วครับ อีก2 นาทีเชฟ เร็วกว่านี้ครับ พี่นานขอจานหน่อยครับ หมอสูข้าวโพดทีนึง ครับพี่ ต้อมเมื่อกี้อะแม่งมีคนขับรถชนแขกด้วยโคตรซวยเลย Ain't gonna be him. Hey. I'm calling it. He just Hey, worried hey, over hey, nothing. ไม่รู้อ่ะแต่กูว่าเห็นแม่ง The mother เจ็บหนั would ก go นะ batshit crazy. And we only just got her on board. There's no way. They don't even leave the damn room. You're freaking out and it's freaking me out. Stop freaking out. I told you. Hello พี่โทษทีเมื่อกี้ผมไปเข้าห้องน้ำอ่ะ มีอะไรเปล่า ไม่มีไร แค่กันเฉยๆอะ ไปทำงานเลยไปเดี๋ยวคนอื่นก็หาว่าอู้งานหรอก บ๊ายบาย
Stop scaring me. Jeez. เราจะต้องคัดเชฟเนี่ยแหละยังไงก็เฮ้ย You're gonna get a ไป job ไหนมาเนี่ย offer? ไปห้องน้ำมาโทษทีครับพี่ เฮ้ยไม่ต้อง กูเสิร์ฟไว้แล้ว มึงไปเตรียมปลาหมึกต่อไป ขอบคุณครับ กูไปก่อนร้าน ดีครับนาย ขอบคุณนะครับ เชฟ พี่สิงหาเขามาทำไมอะพี่ มึงเอาหน่อยดีวะ นายเขาดูมึงอยู่นะ ทำไมอะพี่ เอาก็เขาเปิดร้านอาหารที่อเมริกา เขากำลังหาคนไปลง Oh. อย่างมึงเห็นไหมล่ะ ทำไมช่วงเนี้ย คนแม่งขยันกันชิบหายเลย โอ้ยต้องไปกันจ้าร้อนจ้า เห็นไหมกูว่านะ งานเนี้ยใครอยากได้ก็ต้องแย่งกันหน่อย สู้ๆแล้วกัน Now I'm worried about him going to a different country and having like a 2-year time jump or something. This episode is stressful in more than one way. Alright, I would yell at you to stop worrying so damn much, but you are in the room and Day is not. So... โทษนะครับ เห็นน้องผู้ชายที่ตาบอดผ่านมาแถวนี้ไหมครับ ไม่เห็นนะคะ พี่ครับโทษทีนะครับ เห็นน้องผู้ชายที่ตาบอดผ่านมาแถวนี้ไหม ไม่เห็นครับ ผมครับ ครับ อยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวนะอยู่ไหนเดี๋ยวนะพี่ได้ยินเสียงแถวๆนี้นะอ๋อจับได้แล้ว น้องติวน้องพี่ลินกลับบ้านได้แล้วลูก พรุ่งนี้มาเล่นกันใหม่นะครับ ครับผม บ๊ายบาย จับได้แล้ว เพิ่งเลิกงานเหรอพี่ นี่เดียลงมาถึงที่นี่คนเดียวเลยเหรอเนี่ย เรามีผู้ช่วย จริงๆ อาจจะเก็บไว้เซอร์ไพรส์พี่นะเนี่ย อะไรอ่ะ นี่เอ๊ เฮ้ย นี่แปะมาใช้ตอนไหน แล้วถ้าผมต้องอยู่กับพี่เนี่ย ผมก็ต้องดูแลตัวเองให้ได้ปะ นี่พี่ทำเรียนลำบากปะเนี่ย ถึงมีพี่ ไอ้ไนท์กับแม่เนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนจะอยู่กับผมตลอดเนาะเพิ่งจะมาหัดใช้ตอนเนี้ยมันช้าไปด้วยซ้ำดีแล้ว จะเล่าอะไรให้ฟังพอมีไม้เท้านะ มันก็เหมือนแบบ มีป้ายแขวนคอไว้ว่า ทุกคนผมตาบอดจ้า ใครเห็นนะก็ลุมเป็นห่วง เขาก็ไม่ได้ผิดอะไรหรอก ผมแค่ยังไม่ชินนะ ถึงว่าทำไมเดย์ถึงไม่ยอมใช้มันสักที แล้วทีนี้เนี่ย มันก็กลายเป็นว่า
ใจหนึ่งเราก็อยากเดินเอง อีกใจหนึ่งก็กลัวเลวที่ไม่รับน้ำใจเขา ไปไม่ถูกเลยทีเนี้ย งั้นเนจะไม่ทำยังไงก็บอกนะ โอ้ย สบายมากพี่ ผมมีแค่พี่นี่แหละ พี่ไม่สงสารผมเป็นคนอื่น เด หืม คือพี่สิงหาเขากำลังหาเชฟไปทำที่ร้านใหม่อะน่าจะรู้ผลหลังปิดจ็อบนี้ โอ้โหนี่ก็โอกาสทองเลยเนี่ยพี่อย่าให้เสียชื่อสิทธิเอกเชฟมนนะรู้เปล่า แต่ไอรีสอร์ทที่พี่ว่าเนี่ย มันอยู่ฮาวายเลยนะเด เฮ้ย ที่ก็โอกาสทองสองเด้งเลยนะเนี่ยพี่ รีบกลับไปพักผ่อนเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีแรงโชว์ของนะ เดอยากให้พี่ไปจริงๆเหรอ ทำไมอ่ะ มีแฟนโกอินเตอร์เนี่ย ไม่อยากได้ไง จริงปะ ถ้างั้นเนี่ยเดอยากไปโกอินเตอร์กับพี่ป่ะ I'd be down for that. That's a good solution. เดพี่รู้ผลแล้วนะ เหรอ สรุปได้ไปปะ Alright, I'm feeling pretty good we're not gonna get an episode 11 curse. That's a pretty good thumbnail. I'm all about it. That would be nice if they go together. That's what would happen realistically if you were in like a serious relationship with someone, right? You would go with them. You wouldn't become long distance. Especially not for like a permanent job opportunity, because you don't know when you would move back. So that would be good if they do that. Cuties. We had a rough start to this episode, but it's getting better. Nice music. เอาล่ะครับผม ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยนะครับผม นายของเราจะแจกรางวัลพิเศษสำหรับคนที่เต้นแล้วถูกใจนายที่สุด คุณนะครับนายถ้าเป็นขนาดนี้เอาไปเถอะน้องเดเอาทุกคนเชียร์ โอ้ย Cuties. เราก็นึกว่าจะพามาฮาวายจริง ก็นี่ขนาดพี่ไม่ได้พามาจริงๆเนี่ยเดยังเต้นยับซะได้เงินขนาดเนี้ยไม่ธรรมดานะเนี่ย อะไรพี่ เขาให้ผมอ่ะก็เพราะว่าสงสารมากกว่า Nah, don't think so. เดพี่รู้ผลแล้วนะ เหรอ สรุปได้ไปปะ ไม่ได้ไปอ่ะ พี่เขาไม่ได้เลือกพี่
เป็น That's เพราะผม something I หรือ didn't เปล่า even ที่ consider. ทำให้พี่ทำงานไม่เต็มที่อ่ะ เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่เกี่ยวกับเดย์เลยเว้ย คือพี่กากเอง เนี่ย เพื่อนพี่เขาทำงานด้วยอะทุกคนเก่ากว่าพี่หมดเลยไม่ต้องคิดมากหึ ไม่เป็นไรนะพี่ เอาใหม่ อื้อหือโอ้ยนั่งมาเถอะ แต่พี่สัญญานะว่าสักวันหนึ่งอะพี่จะพาเดย์ไปเที่ยวฮาวายให้ได้เลย สัญญาแล้วนะ พี่สัญญา พี่มองทำอะไรเนี่ย เอาซ้อมดำน้ำไงเดี๋ยวไปเที่ยวฮาวาย โอ้ยได้ไงเนี่ย ถ้าเกิดผมจมน้ำขึ้นมาจริงๆอะทำไง ฮะ จะจมได้ไง มีพี่อยู่2 คนหึกลัวอะไรมาเล่นน้ำดีกว่า พี่มอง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  โอ้ยไม่จมหรอกมาพี่อยู่เนี่ยมาเร็ว เร็ว เร็ว เร็วดำน้ำดำน้ำดำน้ำ ไม่ดำ ดำน้ำ ไม่เอาไม่ดำโอ้ยสึกเหรอสอนแล้วยอมแล้วยอมแล้วอ๋อ เด้พี่โคตรรักเดย์เลยนะรู้ปะ อารมณ์ไหนเนี่ยพี่ แค่อยากบอกเฉยๆอยากให้ได้รู้ไว้ เข้ามาใกล้ๆผมก็โคตรรักพี่เลยอะ I love them both so damn much. Ah. อ้าวแม่ ยังไม่นอนอีกเหรอ เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งแม่ก็นอนละ เอาดีๆแม่รอยเดย์มันใช่ไหม ไม่ต้องเป็นห่วงมันหรอก เดี๋ยวหมอก็มาส่ง แม่ไม่ได้ห่วงเดย์เขาหรอก เป็นห่วงหมอเขามากกว่า แล้วแม่ห่วงไอ้หมองมันทำไมอะ อยู่กันพร้อมหน้าเลยสวัสดีครับ กลับมาแล้วครับ สวัสดีจ้ะ กลับมาแล้ว เดย์เป็นไงสนุกไหมลูก สนุกครับแม่ ยิ้มมาเลยนะมึง รอมึงอยู่เนี่ย เฮ้ย ของฝากกูปะดูดิ เอ้ยของมึงไม่มีเว้ยมีแต่ของแม่ แม่หมีกรอบเจ้านี้ดังมากเลยนะแม่ นะ คุณผมซื้อไข่เค็มมาฝากครับ โอเคขอบคุณจ้ะ มึงแดกไข่เค็มนี่แหละ เจ้านี้เขาดังนะเนี่ย
นี่เดย์อ่ะเขาเต้นจนได้พวงมาลัยเงินเลยนะครับ เฮ้ย จริงเหรอ ไม่ไหนบอกจะไม่เล่า ที่หนึ่งเลยเหรอ เฮ้ย เต้นดูเลยดิ เนี่ยเต้นโชว์หน่อย เร็ว ไอเดชโชว์กูหน่อย กูอยากเห็น เร็ว นายกูไม่เล่นด้วยนะ โอ้ยเดย์ถอดกระเป๋าก่อนถอดกระเป๋าก่อน นี่หาอะไร ใส่ชาร์จอะอยู่กับพี่ปะ ไม่กระเป๋าพี่ก็กระเป๋าเดย์นี่แหละ เดย์ไม่มีอยู่ที่พี่ปะมีหาแค่นะ เดย์แป๊บนะ พอใจโทรมา เออ อะไรวะเนี่ย สัญญาจ้างพนักงานประจำ นายเมธานปั้นคำดี ขอบคุณมากนะครับพี่ที่เลือกผม แต่ผมไม่สะดวกจริงๆครับ ผมไม่อยากทิ้งเดียวไว้ที่นี่คนเดียวหรอกพี่เข้าใจผมนะ What happened to Day going with you? สวัสดีครับ อ้าวมึง เป็นไงทริปนี้สนุกไหม พี่ไปถามน้อง Did พี่ดิ get picked, but he lied แต่ถ้า about ถาม it. ผมนะ ผมแฮปปี้มากครับ ดีแล้ว เวลคัมนะเว้ย ขอบคุณครับพี่ พี่หมอก อ้าวเดย์พี่กำลังจะขึ้นไปพอดีอ่ะ มานั่งด้วยกันก่อนดิ มา เดย์ พี่ช่วยอ่านเอกสารอันนี้ให้ผมฟังหน่อยเงียบไหมอะ เฮ้ยเฮ้ยเดย์มีอะไรวะ มีคนชวนพี่หมอกไปทำงานเมืองนอก แต่พี่เขาหลอกว่าเขาไม่ได้ไป เฮ้ยทำไมไว้หมอกเพราะไอ้เดย์เหรอ เฮ้ยไม่ต้องห่วงนะเว้ย เดี๋ยวกูดูให้ พี่ก็ไม่อยู่กับเดย์ตลอดไงครับ แล้วถ้าเกิดเดย์เป็นอะไรขึ้นมา แล้วผมมาช่วยไม่ได้จะทำไง เฮ้ย มึงคิดมากไปเปล่า กูว่าไม่มีอะไรหรอก ไม่พี่ ไม่มีใครรู้หรอก ว่าวันหน้าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง พี่สาวผมฆ่าตัวตาย เพราะผมไม่รับโทรศัพท์ ผมเคยเสียคนที่รักที่สุดของผมไปเพราะผมคิดว่าแม่งไม่มีอะไร เหมือนทุกวันนี้ วันนี้ผมจะไม่ทำผิดพลาดแบบนั้นอีกแล้วครับ สุดท้าย พี่แม่งก็สงสารผมเหมือนคนอื่น เฮ้ยเดย์
คือพี่แค่ไม่อยากทิ้งเดย์ไปเว้ย พี่ผิดเหรอวะ แล้วพี่โกหกผมทำไม เพราะกลัวว่าผมเสียใจเหรอ ที่เป็นตัวถ่วงพี่ให้ไปไหนไม่ได้อะถูกปะ เดย์ไม่ใช่แบบนั้นเว้ยเดย์ ผมถามคำเดียวนะ ถ้าผมไม่ตาบอดเนี่ยพี่จะโกหกผมปะ เฮ้ยเดย์กูว่ามึงค่อย มึงหยุดเลย เราเลิกกันเถอะ What was I saying about no episode 11 cast? ทำแบบนี้นี่อย่าทำแบบนี้ พี่หมอก ถ้าพี่คิดว่าพี่ไม่สงสารผมอะช่วยทำอย่างที่ผมขอเป็นครั้งสุดท้ายได้ปะพี่หมอก เอาได้ ถ้าเดย์ต้องการแบบนั้นนะ ๆ เฮ้ย เดย์มึงทำเฮียอะไรของมึงวะ เดย์ทำถูกแล้วใช่ปะ แม่ไม่ได้ห่วงเดย์เขาหรอก เป็นห่วงหมอเขามากกว่า แล้วแม่ห่วงไอ้หมองมันทำไมอะ ไหนฟังแม่นะ เดย์อ่ะมันอยู่คนเดียวจนชินแล้ว แต่หมอกอ่ะเขาไม่เคยทิ้งเดย์ให้อยู่คนเดียวเลย โดยที่ไม่มีเราดูแลอะแล้วเขาไปอยู่กันอ่ะมันจะโอเคหรือเปล่า แม่ แต่ว่าตอนเนี้ยไอเดย์มันก็ดูแลตัวเองได้แล้วนะ ความเป็นห่วงอ่ะมันไม่มีเหตุผลหรอกเนาะตอนแรกเป็นแค่คนดูแลกัน มันก็ยังมีระยะห่าง แต่พอคบกันแล้วอ่ะมันก็ยิ่งมีแต่ความใกล้ชิดกัน ความเป็นห่วงมันก็ยิ่งมีมากขึ้นมากขึ้น ความงี่เง่าอะไรเต็มไปหมดเลยอ่ะแม่ไม่รู้ว่าหมอกอ่ะเขาจะโอเคไหม แต่แม่ก็ยังหวังให้ทั้งคู่ จับมือกัน ก้าวข้ามความรู้สึกนี้ไปให้ได้นะ มันอาจจะยังไม่ใช่วันนี้หรอก แต่สักวันหนึ่ง ถ้าทั้งคู่ยังรักกัน มันจะต้องผ่านไปได้ แม่เชื่ออย่างนั้น
man. การมองไม่เห็น อาจจะดูเป็นเรื่องใหญ่ แต่ก็เป็นเรื่องใหญ่ที่เราต้องรับมือให้ได้ เพื่อต้องใช้ชีวิตอยู่ต่อไป สิ่งสำคัญคือเราต้องหาให้เจอว่าท่ามกลางวันเวลาเลวร้ายนั้น เรายังเหลืออะไรอยู่บ้าง เมื่อเราปรับตัวได้ ทุกอย่างก็จะดำเนินไปตามปกติ หลังจากพายุผ่านพ้นไป คุณก็จะไม่ใช่คนเดิมอีกแล้ว ไม่มีทางหนี้ได้เลย ฉันเลยต้องเอ่ยปากบอกรักเธอ รักเธอมานานแสนนาน ไม่อยากให้รู้ ให้จำ ไม่อยากทำให้รำคาญ เพียงแต่คืนนั้น ทุกอย่างบอกฉันว่าต้องพูดความจริง ไม่มีทางหนี้ได้เลย ฉันเลยต้องเอ่ยปากบอกรักเธอ รักเธอมานานแสนนาน ไม่อยากให้รู้ ให้จำ ไม่อยากทำให้รำคาญ เพียงแต่คืนนั้น ทุกอย่างบอกฉันว่าต้องพูดความจริง เพียงแต่คืนนั้น ทุกอย่างบอกฉันว่าต้องพูดความจริง I am so I'm struggling to formulate how I'm feeling into coherent sentences right now. So I think I'm gonna take 5 minutes just to chill and work through how I'm feeling, and then we're gonna talk about the episode, okay? I'm just gonna take a walk. Okay. Just take a minute. I'm just gonna take a minute. I'm just gonna take a break. I'm just taking a minute. Okay. All right. Let's talk about it. I mean, surgery was not a success. I honestly think that was the best move for the series to go in. We've had a very strong message so far of, you know, Day doesn't need to be fixed, and the people in his life act like he does. So for him to get his eyesight back, it would kind of reinforce all of what they thought, rather than the message of the show being that Day is perfectly fine as he is, right? And, you know, he's really kind of adapted to how his life is now and learned to thrive in it. And I think that's really important to kind of keep that going. So I do think that the surgery, although it was very difficult to watch the aftermath of that, I think they took that in the right direction. Poor Jai and Knight are cute together. They make a great family with the baby. It's all very sweet. And then we get to these two. Let me tell you the problem that I have with this trope, right? That you guys know, if you've been around my channel for a while, since the beginning of my channel, you guys know that I hate the temporary breakup, the time jump kind of stuff. I hate it, right? I absolutely hate it. And in some series, the time jump and the split is necessary. One of the best examples I can think of for this is My Only 12%. I think that is one of the only time jumps where I've actually been really glad that there's a time jump and they spend time apart. Because for very similar reasons to this, actually, the characters needed to learn independence. And I think that's part of why this time jump might be considered a good thing.
I'm trying to word this in a way that doesn't convey my absolute hatred for the fact it's happening. But if we were to look at the positives and the silver lining to the situation, is that Day is in a position where I feel like, I mean, his mindset is very much everyone pities me and everyone thinks I need taking care of. And this is going to be a chance for him to not only show the world that he can take care of himself, but just in general, it's going to give him a chance to be independent. What they were talking about at the end, right? He gets passed from person to person. He's either with Mock or he's with the mother and Knight. That's it. He never really gets time alone, and the only times we see him alone are when he asks to be left alone, because people are afraid to leave him alone. So I think this will be good for him to become more independent. It looks from the preview like he is going to really learn to be his own person and have his own life and take care of himself. There's been a huge emphasis on Mork needs to be able to take care of Day. And this whole time, Day has been screaming, but I can take care of myself. And I want to be able to take care of myself. So I think the time jump and the time apart is going to help with that. However, what I hate about this, in particular, if we look at this specific situation, is the communication sucks. It absolutely sucks, because you have Day breaking up with Mock, right? And he's making it out to be because Mock lied to him about this job, and he is definitely angry about it. The anger and the hurt and all of that is genuine, but that's so obviously not why he's breaking up with Mock. I feel like everyone can see that he is breaking up with Mock because Mock has got this opportunity to go abroad and he is turning it down for Day, or because he is afraid to leave Day. Day is thinking, I have to get him abroad, right? I have to get him to see that this opportunity is super important and he has to go for it. And I don't want him to turn it down because of me. Therefore, I'm going to break up with him so that I'm not holding him back. And then Mock's going to go and he's going to live his best life. That's what Day is doing. However, the bit that sucks about it is the way that he did it. I mean, just... Why don't you just tell him? Why don't you all just talk about your feelings and listen to the other person and take on board what the other person is telling you? Mork is telling you he does not pity you, and he is telling you that he is scared because his sister ended her life, and he blames himself for that because he didn't pick up the call. He is terrified, and not because you're blind, because he is a scared. He literally, it's like ingrained trauma where he is terrified something bad is going to happen to you when he's on his own. And we've seen that this episode with the car accident for the guest. He immediately thought it was Day. Day wasn't in the room. He immediately thought something awful was going to happen. So we see that kind of like ingrained fear in him, right? That he's not going to be there for the people he loves. That's got nothing to do with Day's blindness and everything to do with Mork. It's all about Mork and what happened with his sister. That is all his stuff, all his baggage. It's all with him. It's got nothing to do with pitying Day. At least I don't think so. And it's very frustrating for Mork to kind of try to communicate that and for Day to not pick that up. And then you get Day, rather than saying, I really don't want to hold you back from this opportunity and I will feel awful if you do not go. Rather than having that mature conversation and getting Mork to listen to that and take that on board, he breaks up with him. That's like, why? I hate miscommunication. I hate it. It's just very frustrating that they couldn't talk about this in a more rational way. And I feel like the break up so I'm not holding my partner back thing is a very common thing in these series, right? It's one of the most common reasons for these break up and time jump combos, is that one of them is trying to do the right thing for the other person to focus on something else in their life, where really
in a good, healthy, communicative relationship, you're gonna not have to break up with your partner to get them to take an opportunity that works for them. So it's very frustrating that this is how they've done it, and this is how Day is going to get Mork to go abroad. And Mork is actually going to go abroad. Like I said, I can see a positive side to it. I can see that Day is going to become more independent. We see that in the preview. He doesn't even have his like cane, the walking stick thing at this part. And he doesn't have anyone with him. He's just confidently walking by himself in a public space. So, unless, I mean, I don't know how far in the future it is. I mean, can we see his face? Does he look like he can see? เรายังเหลืออะไรอยู่บ้าง Oh, I love these two. All about it. I'm gonna marry them both, and we're gonna be a happy เมื่อเราป family. รับตัวได้ ทุก You อย่าง got ก็จะดำเนินไป Jasmine. ตามปกติ หลังจากพายุผ่านพ้นไป คุณก็จะไม่ใช่คนเดิมอีกแล้ว Difficult to tell. But I mean, I'm making assumptions that he can't see in that clip. If he can't, he's obviously got a lot more independence and confidence being by himself, right? So there's positives to the time jump, don't get me wrong. That doesn't mean I have to like it. It pisses me off. I hate this trope so much. And this is exactly this is the issue I had with Ghost Host Ghost House, no? Exactly the same issue. It's just like, it's so unnecessary when you could have a healthy communication kind of thing. Instead, you get Mork lying out of nowhere. I mean, when Day says, "Why did you lie about it?" I was sitting there like, yeah, why did you lie about it? You can have a healthy conversation where you're like, actually, I told you about my sister and I'm fucking terrified. Maybe that's too difficult for him to say, but he says it here. You know, he says it in front of the whole family here. He could have had that conversation, or at the very least, just not lied about it and say, yeah, I got offered it, but I don't think I'm going to take it. You know? So we start off with that lie and miscommunication, and then you get all of this, and Day is doing the right thing for Mork, breaking up with him so that he can go to America. And it's like, why wouldn't you just talk about this and work through your fears together? Oh, and then him breaking down outside really kind of broke me, I'm not gonna lie, that was rough. I really hate seeing Mork cry, I really do. Oh, what do people say about this episode? Help me out, guys. Help me out. I've got emotional whiplash from this episode. It started off like so rough, and then it was great, and I was like, oh, no episode 11 curse, and then it was awful all over again. Oh my gosh. Someone made a very good point. I've been talking about the silver lining for Day for this breakup and this time jump. Someone has actually mentioned a silver lining for Mork in that when he comes back in this preview, this is what he needs, right? To kind of free himself from his own fears. So he's obviously afraid that without him, and when he has to be on his own, Day is not going to be okay and something bad will happen. And at this point, we obviously see that he is okay and he's thriving and he's confident, stuff like that. So this is good for him to see that Day is okay without him and that he can be independent and he doesn't have someone relying on him all the time, right? Because that's what you want in a relationship. You want to be on equal footing with someone, and you can rely on each other, but you don't want to be completely dependent on each other. You're meant to be your own person, and then that other person you're with complements you rather than completes you, because you're not whole on your own. And that's what this scene kind of shows Mork, is that Day is thriving and confident and independent on his own, that Day doesn't need to have Mork around all the time, so it will kind of ease some of his fears, and then they can kind of be together on equal footing and stuff like that. But I still hate it, I'm sorry. Everyone always makes that reasoning for why they don't mind time jumps. They're like, people need to grow apart sometimes and become better people by themselves and then get back together, and I'm just like, but it's so unrealistic. Not even that it's unrealistic. Well, yeah, it's unrealistic. It depends how long the time jump is, but especially if you break up with someone for 2 years,
2 years is a long fucking time, fam. It's a long time. Think of where you were and what you were doing and the people you were talking to 2 years ago. It's such a long time in reality. The idea that you would then see that person after not seeing them for 2 years and suddenly all the feelings would rekindle. It's so fairy tale bullshit. It's so, like, it just wouldn't happen in well, some people claim it does. I guess there's like a small amount of people that it works out for. But most people, the feelings would no longer be there, especially if you have grown as a person by yourself. You're not the person that loved that person 2 years ago. You're not the person that they loved 2 years ago. You're not in the same like point of your life anymore. So it's very unrealistic to me that they would suddenly get back together again, and I don't know. So it's unrealistic, but it's also just thinking about what a healthy, real relationship is meant to be like. And that is that you grow together. That if you need to work on yourself and you need to grow as a person, you don't have to break up with people to do that. You can be in a relationship and improve yourself and grow as a person. You can become more independent while you're in a relationship. So although I get that sometimes people aren't in the right place for a relationship, in situations like this, where they both love each other and care about each other, but they both just have their own shit they need to work on, that doesn't mean they have to break up to do it. And you know what? When they first talked about the job opportunity, I was thinking in my head, I was like, we're going to talk about how good this is, because it's one of the first times we see that something like this come up and they actually talk about it right away. Like, Mork just straight up tells him, like, there's this opportunity to potentially work, but it's in Hawaii. And he's like so upfront about it. There's no secrets. And I was like, great communication. So I was like internally praising that. And then it all went downhill in terms of their communication here. But in that first moment where he talks about it, Day's reaction is that he is going to have a long distance boyfriend. Think about that for a minute. Why is that still not an option? If they do long distance, Mork still gets to go to America and Day becomes more independent, right? He would still become this kind of person at the end because he would be spending the same amount of time without Mork, except maybe they would have like phone sex every so often. I don't know. There's not really a huge amount of difference, right? So other than Mork being afraid to leave Day, which they could have communicated about and worked through together, other than that, there's no real reason for them to break up, because if Mork does go, Day doesn't have to go with him and be dependent and reliant on him. He can stay exactly where he is and go through whatever is about to happen in this time jump. He can go through that anyway, just in a long distance relationship with someone. And Mork would still come back and see that Day is just fine and realize that Day can take care of himself. And we would have this exact same effect, but they wouldn't have split up for 2 years. So it would be more realistic that they still have feelings for each other. I just think, even if I was head over heels in love with someone and I was only breaking up with them for their best interest so that they can go abroad for this opportunity, and I knew that I still loved them, I would probably be still in love with them for ages, yeah, and I would be pining for them. But I don't think I could be in love with someone for 2 years after not seeing or hearing from them after breaking up. Even if I loved them and I only did it for them, and, you know, it wasn't that I didn't want to be with them anymore, I don't like 2 I don't know, I'm assuming 2 years because that's what all these time jumps tend to be, but it could be less than that. It could be a year, it could be 5 years, who knows. What's the longest time jump we've had? Probably 2 years, right? Have we had a longer time jump than that? If we have, I've repressed it because I don't remember anything longer than 2 years. I don't know. It sucks. I'm sorry, it's just been like half an hour of me bitching about this. I'm sure loads of people are fine with it. But anyone who is a regular viewer of mine knows that this is like one of my most hated tropes, and it literally ruined Ghost House for me. It ruined it for me. I hated that so much. So I'm trying not
to be like too upset or disappointed, because there are positives to them having this breakup and this time part. I can definitely see that. There are people on Twitter kind of advocating for it, saying it will be good for them, but at the same time, it's like, I just hate it. I hate it so much. I hate that it happens. I hate thinking about all of that time wasted. Not wasted, because they're still living their lives, but like, it's time they could have been together, right? And then this kind of craziness of them getting back together after however long. I just, I don't know. I don't know. I don't know. And you know what? The other annoying thing is, I'm sorry, I'm bitching so much. I'm sorry. The other annoying thing is that he was progressing in his current job. He was like, he barely managed to get that job, and then he was just washing dishes, and then he was like taking care of the restaurant at Christmas for like, it was his first time cooking. And then in this episode we find out he's been promoted to a sous chef. So he is making fast progress there, right? In like such a short amount of time, within like 6 months, he is progressing up the ranks to being a fucking sous chef. Like, it wouldn't have been that outrageous to think that he would then become chef at some point, or get a different opportunity in another restaurant in Thailand. Like, it's not like, I'm sure, yeah, the Hawaii thing is a great opportunity, but it's not the only opportunity, and it's not worth breaking up with your boyfriend over. This episode made me cry in 2 different places. Episode 11, god damn it. I'm so done with this trope, fam. Can we not do it anymore? We get so many like last minute breakups over drama and then time jumps. I guess at this point we just gotta see the positives in it, right? See the good it will do for both of them. Try to understand them again. We've obviously got Mock in a situation where he is terrified for Day to be alone, and it was the only way that he could see like Day being safe, right? Is like a tag team where like Day is either with me or he's with his mother and his brother. So it was just this kind of constant Day needs supervising kind of mindset. So I guess it will be good for him to see that Day can take care of himself, and that nothing bad's gonna happen if Mock isn't around. So it doesn't look like he confronts Day here or anything. It looks like one of those like passing moments, right? But he's not gonna say anything. I wonder how they're gonna reconcile for the end. Knight and Porjai should get married, and he should be the chef at the wedding. And then, yeah, that would be great. And then he can meet Day there, and they could dance together, and it would be great. Alright, well that's all I got. I'm sorry. There's no like no real thoughtful, insightful commentary this week. It was just half an hour of me bitching. I mean, yeah. It's still a great series. It's just one of my most hated tropes, so it kind of sucks, and we see it so much that it's like it gets to a point where I see it and I'm just like, oh come on, you know. So I don't know, but I'm sure they'll wrap it up in a great way. They'll reconcile after however long, and they'll still have feelings for each other, and they'll get their happy ever after. It'll be fine. It'll be fine, okay? It'll be fine. That is it for this episode. Let me know what you guys think down in the comments. I'm sure you guys all handled it better than I did. And I will see you guys in the next episode next week. Bye!